Dili Suwarno, selaku Ketua Panitia Kegiatan bilang, deklarasi damai yang dirangkaikan dengan ulang tahun Lentera Silolangi ke-30 mengajak kalangan muda semua untuk mengusung perdamaian serta bijak dalam berliterasi digital mengingat penyebaran hoaks jelang pemilu meningkat. Sementara salah satu seniman, Eman Saja bilang, seniman dan budayawan yang ada di Sulteng akan membuat suatu gerakan jelang pemilu 2024, yaitu deklarasi pemilu damai. Eman juga berpesan, seniman dan budayawan harus bersatu menciptakan kedamaian. Selain puisi dan teater, para seniman juga mengusung deklarasi damai dengan membubuhkan tanda tangan. Tim Liputan, Kompas TV, Palu, Sulawesi Tengah.